Vježba broj 2. De, dhe, di, dhi, du, dhu, udu, die. Dakle, u vježbi broj 2 upoznajemo se sa slovima d i tepavo z. Tepavo z izgovaramo tako što stavimo jezik između zuba i kažemo z. Ze, zi, zu. I du, zedi, duzi, edizu, deuzi, zudiu, zediu, uzi, zedu, dedizui, uidei, ziidui, idezudi.